yang bertugas siang hari ini. Ada yang bisa dibantu? Iya, Mbak bisa. Saya bantu kayak ada dahaknya. Sebelumnya saya bicara dengan siapa ya? Dengan Sony Gejalanya sudah berapa lama? baru kemarin. Baru kemarin. Sebelumnya ada alergi obat? Nggak ada. Nggak ada ya. Dari gejala yang Mas sebutkan, Masnya mengalami batuk berdahak. Saya akan merekomendasikan 2 obat. Ini ada Ambrosol tablet dan juga komik rasa jahe. Keduanya sama-sama untuk batuk berdahak. Keduanya punya efek samping kantuk ya. Ambrosol ini harga satu stripnya 20.000, sedangkan yang komik harga satu sasetnya 2.000. Dan saya mau milih-milih Mbak yang komik karena saya nggak bisa minum tablet. Yang komik ya? Iya. Minumnya untuk komik saset 3 kali sehari. Karena ini bulan puasa, jadi nanti diminumnya pas buka puasa, malam sebelum tidur dan juga sahur ya. Iya. Diminumnya sesudah makan. Ada lagi yang bisa dibantu? Nggak ada, udah itu aja. Ini aja ya. Untuk sementara waktu, dihindari dulu ya makan-makan yang belum masuk seperti gorengan, minuman dingin, dan juga ciki-cikian. Iya. Kalau Masnya udah mengerti, boleh minta waktunya untuk diulang. Bisa. Lalunya. Cara makainya 3 kali sehari untuk buka, sebelum tidur, sama sahur. Nanti pembayarannya boleh silakan di kasir ya. Terima Iya. kasih.